debyg rota fyna, adfarch anferth ffegr o'r Sien. Ond dim yn dim yn y 5 cynta, ond dyna beth yw dangos, mae rhaid gweud. So, da iawn Kate. A ffegrwf. Ringside Zorba wedi cael digon o'i let wedi bod yn bencampwr fan hyn yn y sioe hyn. Mae mlaen i ennill sioe ceffyl y flwyddyn. Hwn i ar blwyddyn hyn bydd y blwyddyn, ar ail flwyddyn iddi gael tipyn bach o lwyddiant ma to. Sôn yn gynharach, wrth gwrs, mae'r dosbarth hyn i'r adferch wedi bod yn llawn. Ac wrth gwrs, bob parch i'r adferch. Ni'n trafod bob blwyddyn heledd pwy mor bwysig mae'r dosbarthu yma i'r adferch. Wyt ti'n cael dy enni fel gwrw a does dim bob un yn gwrw da. Na. Pai ti gweud gormod nawr. Ond mae'n rhoi'r cyfle arall iddyn nhw. Mae'n rhoi bywyd. Odi. Bywyd. Pan bod ambell i dosbarth wedyn ni yn gymysgwch o adferch a chesig? Niwmerau wedyn ni, ti'n gwybod. Ond ni'n gwybod bod y Cobyn Cymraeg yn mynd i fod yn boblogaidd iawn yn y sioe Gymraeg frenhinol yn dyn ni. Allu di weld bod e'n mynd i fod yn bob dosbarth yn mynd i fod yn llawn. Dyna pam maen nhw'n rhanhau yr anifeiliaid i gyd. Hwna'n lun da. Yn diwe. Ringside Zorba. Fel fi'n gweud, mae'r ail flwyddyn iddo fe ennill y dosbarth hyn. Fi'n cofio pwy flwyddyn, ond fe nath yr adfarch hyn fynd trwy'r cardiau a ennill popeth. Falle, bydd e'n flwyddyn arall i Zorba i gael tam bach o lwyddiant. Gewn ni weld siwr ath e. Os yw dy ligad di ar cystadlu yn yr sioe yma yn Llanelwedd, a fydde ti wedyn ni yn cystadlu llai yn ystod y flwyddyn mewn gwahanol sioeau eraill? Wyt ti'n rhyw fath o, oeddi hwnnw'n gallu bod yn beth da i gystadlu i roi profiad, neu oeddi ti'n goffa cael y cydbwysedd bod ti'n gorneud i? Mae rhaid i ti edrych ar ôl dy geffil, wrth gwrs, ti'n gwybod wyt ti'n ffili dangos gormod. Neu ti'n colli'r pwysau'r ceffil, gallu di gael fel straen ar y gos a byddach fel yna. Meddwl di am y flwyddyn i di cael blwyddyn hyn ar gwres, mae'r tir mor galed wyt ti'n ffili carlamu gormod a wyt ti jyst i ennill wobr yn dy fe. Na, mae balans i gael. Mae rhaid i ti fod ar ceffil mas iddo fe gael gweld pethach. Ond fel waith wyt ti'n ffom mynd mas i fel qualifio am rhywbeth fel sioe ceffil y flwyddyn. Os neud i gormod, bydd dim ceffil ar ôl ti ar diwedd y season yn dyfa, ti'n bod. Os oedd i'r ddeiar yn galed a ymlaen. Yr cydbwysedd yna'n bwysig. Mae e, ti'n gwybod, mae'n bwysig edrych ar ôl y ceffil yma. Fourth place, 21512, yn pedwerydd i Ringside Zorba yn dod yn fuddigol. Yn eiddo i Kate Williams, allan o'r march trefalu yn troi ar gaseg Gwern Fythan Melody. Two Gemini Sports Horses with Berthold Rocking Robin a chweched 1.1 six to Maes Mynach third with Maes Mynach Mr. Peace written by A. Luckhurst. And as they take their very well-deserved lap of honour there around the main ring, please do show your appreciation and put your hands together. Mae yna gymeradwyaeth o'r eisteddle yn datgan. Mae Ringside Zorba sydd yn mynd â hi yn eiddo i Kate Williams ac yn ennill dosbarth yr adfeirch dros 4 oed i'r Cobiau Cymreig tan Gyfrwy.
Double win there for Kate Williams. Mae yna gymeradwyaeth o'r eisteddle ac o gwmpas y prif gylch hefyd. A mae hynny'n arwydd llongyfarchiadau mowr iawn i ringside Zorba yn eiddo i Kate Williams yn ennill y dosbarth i'r adferch dros 4 oed i'r Cobiau Cymreig tan Gyfrwy. Thank you very much for the support shown here on the first morning of Royal Welsh 2025. Well, Kate Williams, for the second time this morning, you have just won the Royal Welsh Show. But I believe this pony's got quite a history here. What can you tell us about him? Yeah, this is his 5th win. So I was being a bit greedy bringing him back, but I thought, oh, I just love riding him here, so I'll just give it a go and whatever would happen, but fair play. And this is such a team effort. You two sisters here, you do everything from home. You've bred this horse. Alex, how much preparation goes into all of this at home to create not 1, but 2 Royal Welsh winners? Well, I'm sure you saw me wandering around for 2 hours this morning on him while she was on the sea. So, but I have to say, Kate does most of the work. I just step in every now and then when she needs an extra hand. But I was up at 3:30 this morning, straightening manes. So I do a little bit. I think you might owe your sister a pint. Many congratulations. Good luck in the championship. You've got the Cob Championship later on. What else have you got this week? So I've got the Hoys on Thursday with the B and the C again. Alex has got a B colt, and the B's doing the gold medal class as well. So very busy week then, yeah. And it started very, very well. Well, llongyfarchiadau mawr iawn i chi. Many congratulations to the Williams family from Cardiff, and here's to a good week. Thank you.